Pemerintah Kota Banjarmasin mendapat bantuan 300 sak semen dari PT Kon South Kalimantan Semen nang bisa dimanfaatkan dalam rangka pemulihan sehabis banjir. Bantuan diserahkan manajer kepada PLH Wali Kota Banjarmasin di lobi Balai Kota Banjarmasin, baisukan Selasa 2 Maret 2021. Pemerintah Kota Banjarmasin mendapat bantuan 300 sak semen dari PT Kon South Kalimantan Semen nang bisa dimanfaatkan dalam rangka pemulihan sehabis banjir. Bantuan diserahkan Manajer Marketing Banjarmasin PT Kon South Kalimantan Semen, Dadi Nugraha, wan diterima PLH Wali Kota Banjarmasin Drs. Muhyar MAP di lobi Balai Kota Banjarmasin, baisukan Selasa 2 Maret 2021. PLH Wali Kota Banjarmasin Drs. Muhyar MAP, wayah takuni Prima TV, mengucapkan terima kasih atas bantuan nang telah diberikan dalam turut berupaya membantu meringankan kerusakan bangunan di lingkungan kerja pemerintah Kota Banjarmasin akibat bencana banjir beberapa waktu lalu. Jadi kita ada bantuan dari PT PT Kot. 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 Kita 300 sak semen. Ini luar biasa kepedulian dari pengusaha-pengusaha. Walaupun sementara ini kan beliau pabrikannya kan bukan di kita gitu, tapi ini perlu diapresiasi. Ini menjadi contoh bagi pengusaha-pengusaha lain untuk kemajuan di Kota Banjarmasin. Karena inilah, sementara ini kan ada anggapan juga bahwa banjir itu kan merupakan cobaan, ada yang merupakan kejam, tapi ini kita anggap cobaan lah. Nah, berkah dari banjir ini kami bersama-sama dengan pengusaha-pengusaha lain masih bisa membantu kita untuk melakukan pembangunan ke depannya. Sekali lagi terima kasih, Pak. Nggih. Mudah-mudahan ke depannya PT Kos lebih sukses, lebih maju, sehingga peran sertanya ke pemerintah kota bisa ditingkatkan. Manajer Marketing Banjarmasin PT Kon South Kalimantan Semen, Dadi Nugraha, berharap bantuan tersebut dapat meringankan pemerintah kota untuk memulihkan bangunan sehabis banjir beberapa waktu nang lalu. Oke, jadi untuk pagi ini kami ada melakukan seremonial serah terima untuk bantuan semen sak dari pabrik semen Kon sebanyak 300 sak yang insya Allah nanti akan dipergunakan oleh pihak Pemkot untuk membangun infrastruktur yang mungkin ada kerusakan pasca bencana banjir kemarin, Mas. Jadi kami harapkan bantuan dari kami bisa bermanfaat bagi masyarakat, khususnya di lingkungan kerja pemerintah Kota Banjarmasin. PT Kon South Kalimantan Semen jua memberikan bantuan sebanyak 4.000 sak semen nang didistribusikan ke beberapa wilayah di banua nang mengalami banjir.